discuss topic is political economy of ethno-national movements in post-Soviet Eurasian region and its impacts on Iranian Azerbaijan region. And my supervisor is Dr. Yasmin Rufi. The basic purpose of choosing this title is some hypotheses. These are: number one, the ethnic conflict in post-Soviet Eurasian region may influence the ethnic conflict in Iranian Azerbaijan. The second is authoritarian nature of Iranian constitution is the cause to create conflict between ethnic communities of Iranian Azerbaijan and the central authorities. And the third hypothesis is any effort or movement to disintegrate Iranian Azerbaijan region from Iran would not only be a great shock for socio-economic infrastructure of Iran, but also will trigger the ethno-national separatism in its remaining parts and the Middle East. For proving these hypotheses, we have disintegrated these hypotheses into some research questions. These research questions assisted us to prove our hypothesis. These research questions are: number one, which ethno-national movement in post-Soviet Eurasian countries are highly affecting Iranian Azerbaijan region? Second, what is the expected economic worth of United Armenia movement for 5 sovereign Armenian states and movement for regional autonomy of Jabakhti region within Georgia? Third, what are the pros and cons if Russia redefines its relation with Iran regarding supporting any ethno-national separatist movement in Iranian Azerbaijan region for getting strategic place between Europe-Asia trade route? Four, what are the causes of triggering ethno-national movements in Iranian Azerbaijan region with respect to authoritarian and centralized political system in Iran? Fifth, why the ethnic communities of Iranian Azerbaijan supported Imam Khomeini during Islamic Revolution of 1979? Next, what are the policies of Hassan Rouhani regarding accommodating ethnic communities in Iranian Azerbaijan region? Next, what are the policies of Hassan Rouhani regarding what can be the loss of what kind of laws Iranian economy would have to face in case of succeeding any ethno-national movements in Iranian Azerbaijan region? And the last such question is: which sorts of effects would be transmitted in the remaining parts of Iran, especially Turkmen, Gilan, Arab, and Baloch populated areas of Iran, and the Middle East, especially Iraq, if any separatist-oriented ethno-national movement would be succeeded in Iranian Azerbaijan region? For proving these hypotheses and finding the answers of these research questions, some leading work that assisted our study and this work is the book Fascism, written by Roger Griffin, the book The Beast, Reawaken Fascism, Resurgence from Hitler's Spy Master to Today New Nazi Group and Right-Wing Extremism, written by Martin Ailey. And next book is After Postmodernism, Reactionary Tribalism, written by Robert J. Antonio. And the foremost books are some books which written by David Keane are The Economic Functions of Violence in Civil War, and the next book is Endless War, Hidden Functions of the War on Terror, Complex Emergencies, Useful Enemies, When Waging Wars is More Important Than Winning Them. And the next writer is Paul Collier. His books are also assisted our study. These books are on economic causes of civil war and greed and grievances in civil war. These both authors actually play a vital role in defining political economy of ethno-national movements. There is Paul Collier is third positionist, while David King is not third positionist, but its work is closely related to that third positionism. Therefore, we incorporated both authors in this study. And other significant existing literature which help this study is for understanding political economy. There was the book of Global Political Economy, Understanding the International Economic Order, written by Jean and Gilpin. And for understanding ethnicity, there is a well-renowned book, Imagine Communities, written by Benedict Anderson, while the interpretation of this book is written by Peng Chia and Jonathan Keller. This book is ground of comparison around the work of Benedict Anderson. And the next is Adam Smith's books, The Genealogy of Nations and Ethno-Symbolic Approach. And for understanding political economy of ethnicity, there is the book
A Political Economy of Neo-Tribal Capitalism, written by Elizabeth Ratta, and Constructivist Theories of Ethnic Politics, written by Kanchan Chandra. And for understanding political economy of regionalism, there were the books The Political Economy of Regionalism and Developing Countries, written by David Robertson, and the second book is Political Economy of Regionalism by Mikhail Keating and John Laughlin. And for understanding post-Soviet Eurasia and post-Soviet Eurasian politics, there were three books: Politics and Legitimacy in Post-Soviet Eurasia by Martin Bruces, Joachim Aron, and Martin Schulz Wales. And second book is Autocratic and Democratic External Influences in Post-Soviet Eurasia by Anastasia Obedenkova and Alexander Libman. And third book is Mega Events in Post-Soviet Eurasia, Shifting Borderlines of Inclusive and Exclusive by Andriy Makhachev and Alexandra Yatsek. This book is basically defining ethno-national movements in Abkhazia, Chechnya, South Ossetia, and other North Caucasus region. The next area is ethno-national movement in post-Soviet Eurasia. For understanding these movements, this area, there was the book Post-Communist Civil Society and the Soviet Legacy by Hussein. This was the Azerbaijani writer. The next existing literature is the political importance and economy of Eurasia. Sorry, may I interfere please? ये जो आप sources बता रहे हैं ना, इसको आप बताने की हमें जरूरत नहीं है. I don't think we need that. Okay sir. Okay sir. आपके presentation में what I will suggest you to do is give us your central theme. ठीक है ना? एक number one, because most of the sources you are quoting, they are all secondary sources. Books are normally considered to be secondary. So आप अपने central theme बताइए क्या है और and your finding. Okay sir. Okay. During observing these literature, we're defining some limitations of the study for defining our hypothesis. For example, there were a lot of schools of political economy, but we choose third positionism or third positionist school of thought. Similarly, political economy of ethno-national movement was defined by several scholars, but we personally, under the supervision of my supervisor, created generalized the idea extracted from the David Keane and Paul Collier, and we give this central idea named Keane-Collier approach. Geographical demarcation of Eurasia was defined by several others, but we choose definition of Eurasia as the member states of Eurasian Economic Union and Eurasian Development Bank. And all the member states of Eurasian Economic Union and Eurasian Development Bank were considered as the members of Eurasian region. Similarly, ethno-national movements in post-Soviet Eurasian region, there were more than 17 movements in post-Soviet Eurasian region. But as our case study was Iranian Azerbaijan region, and it is geographically associated with Armenia. Therefore, our limitation of the study forces us to deeply analyze ethno-national movements in Republic of Armenia. Similarly, there was the confusion between the words Persia and Iran. So we used the declaration of Raza Shah Pahlavi in 1935 that Persia and Iran are alternative words, both can be used with as alternative with each other. Similarly, impacts of ethno-national movements in Iraq and Turkey on Iranian Azerbaijan region. There were several books where Kurd ethnic nationalism in Iraq or Kurd ethnic nationalism in Turkey and its impacts on Iranian Kurd region were present in several books, but not on Iranian Azerbaijan region. I did not find any book regarding impacts of any ethnic ethno-national movement in the region or Iranian Azerbaijan region. Similarly, case study duration was from Soviet disintegration to December 31, 2016. Now the framework of our study, research design. Firstly, we defined political economy, then schools of political economy, and in schools of political economy, we choose third position school that was helpful for fulfilling our hypothesis. In third position school, there were some scholars that were advocates of this school, while others were considered as close to this third position school. In advocacy of this school, there was the main foremost scholar was Paul Collier, while
while the other scholar was David King, who is considered as the closer to the third positionist school. By merging both ideas, as Pasqualier defined that only economy is the reason of ethno-national movements, while David King says that there were several other factors like education, like deprivation of anything, like natural resources, like political accommodation, like constitutional accommodation. These were also become the reason of ethno-national movements. So we merge both theories of Paul Collier and David King and construct a new approach called Keane-Collier approach. According to our generalization of Keane-Collier approach, our definition is every ethno-national movement seeks political and economic control within a piece of land where it exists. However, this control can be based upon sovereignty or regional autonomy, depends upon the satisfaction level of respective community. Under this approach, Keane-Collier approach, firstly we define political economy of ethno-national movements in post-Soviet Eurasian region, and then mathematically interpretation of expected economic growth of regions claiming under different ethno-national movements in post-Soviet Eurasian region through cliometric approach. Basically, cliometric approach is mathematical interpretation of socio-economic events. This is called cliometric approach. And then we define historical background of Iranian Azerbaijan region since 1828 to 1991 under Keane-Collier approach. And then we also analyze impacts of ethno-national movements in post-Soviet Eurasian region on Iranian Azerbaijan under the Keane-Collier approach. And then mathematical interpretation of expected economic growth of the regions claimed under triggered, motivated or inspired ethno-national movements in Iranian Azerbaijan region through cliometric approach. And then verification of both qualitative and quantitative analysis through conducting survey. And then we find results of our statistical analysis of our surveys, and then there is conclusion. Right. Ji. Next literature gap. During the framework of this research design, we find some literature gaps. Number one, proper academic definition of political economy of ethno-national movements was not presented in literature. Number two, definition and geographical demarcation of post-Soviet Eurasia. Number three, significance of the Republic of Armenia and Georgia. Even both are not the member of Eurasian Economic Union and Eurasian Development Bank, but they have significant value in Eurasian region. Similarly, political economy of Iranian Azerbaijan region since 1828 and to 2006. Political economy of Iranian Azerbaijan region basically also play a vital role in the region. Next is literature gap is economic worth of the region claimed by different ethno-national movements within post-Soviet Eurasian region or in Iranian Azerbaijan region. Next is ethno-national sentiments of different ethnic groups in Iran, especially Iranian Azerbaijan region, which are being affected, encouraged or triggered by ethno-national movements in post-Soviet Eurasian region. In fact, majority of literature define impacts of ethno-national movements in post-Soviet Eurasia region on other countries, but not in Iranian Azerbaijan region specifically. That was also the literature gap. Similarly, Iranian official viewpoint about ethno-national movements in post-Soviet Eurasian region, more specifically of ethno-national movements in the Republic of Armenia and the Republic of Azerbaijan. And the next is Iranian official viewpoint about ethno-national sentiments and ethno-national movements within Iran. Now, for fulfilling these literature gap, our research methodology is, firstly, we got help from government archives like Constitution of Russian Federation, including Constitution of Chechnya and Dagestan, Constitution of Tajikistan, Armenia, Republic of Azerbaijan, including Constitution of Nakhchivan Autonomous Republic of Azerbaijan, Constitution of de facto Nagorno-Karabakh Republic, Constitution of Georgia, and Constitution of Iran. Personal visits of different universities, think tanks, and public offices in Iran, and we conducted several interviews in Iran. Similarly, questionnaire designed in Persian language for evaluating subject of the thesis quantitatively from the inhabitants of Iranian Azerbaijan. Idea for designing questionnaire was taken from the theory of how behavior convert into attitude by Robert A. Barron, Naila R. Brascombe, and Gopal Baldava. And the next,
Memory is my turn to speak Iran, the revolution and secret deal with the United States. This was written by first Iranian president after revolution, Abul Hassan Bani Sadr. And places for personal visit for conducting interviews and data collection. For collection published data, we visited some universities and think tanks in Iran, in Qum city of Iran, Najaf and Kufa in Iraq, and Baku and Grozny, Russia. For conducting interview in Tabriz, there were several institutes we visited. In Qum, there were several institutes we visited, and in Mahabad, the capital of Iranian Kurdistan, we visited some universities. Similarly, for fulfilling questionnaire, we visited Khoe, Maku, Salmaz, and Urmia counties of West Azerbaijan province of Iran, Ahar, Gonab, Maran, and Tabriz counties of East Azerbaijan province, Parasabad, Namin, Ardabil, and Nir counties of Ardabil province in Ardabil province, and Abhar and Zanjan counties of Zanjan province. And now the questionnaire is, there were 8 sections of this questionnaire. Firstly, the first section is simply statements about judging personal feelings, and then the statements about political system in Islamic Republic of Iran. In personal feelings, we find that what is the ideas and what are the sentiments of any person belongs to Iranian Azerbaijan region about its mother language or its region or its religion, especially self. And the second part of this questionnaire is about Iranian political system of Iranian Azerbaijan region. Therefore, Islamic Republic of Iran. If any person who is agree with who would defend Iranian constitution, he or she will directly move to the section of finding impacts of the ethno-national movements of in post-Soviet region or Iranian Azerbaijan region. While if he or she disagree with the Iranian constitution, he will move to another section. Now this section is if any person proved to be an Iranian, favor Iranian constitution, but criticize role or attitude or role of central government, he or she will fill this section. While if any person proud to be Iranian but desiring regional autonomy within Iran, that has to fulfill this section. Similarly, if any person who is ethnically Azerbaijani and he desired united Azerbaijan, he will fulfill this section. While if any person who is Iranian Azerbaijani, but wants Republic of South Azerbaijan, he has to fulfill this section. Similarly, if any person is Kurd but desires united or greater Kurdistan, he has to fulfill this section. While if a person is Iranian Kurd but want to see sovereign Eastern Kurdistan, he has to fulfill this section. Similarly, if any person is Talish, Tat or Tatun, he has to fulfill restoration of Talish Mughal Republic, which has been established in southeast Azerbaijan during 1992-93, or he wants to see sovereign Talish Satan. Then he has to fulfill this section. Similarly, either any person who has to fulfill, who is agree with the United Constitution of Islamic Republic of Iran or not, all the persons have to fulfill this section. There are 3 sections. First is impact of United Armenia movement upon Iranian Azerbaijan region. If a person who want to see United Azerbaijan region or Greater Kurdistan region, the case study, pilot study proved that he must also want to see United Armenia movement. This is the compatibility between psychology of his person, that if he want to see Greater Kurdistan or Greater Azerbaijan, then obviously he want to see United Armenia. Similarly, impacts of movements of established five sovereign Armenian states or Iranian Azerbaijan region, and similarly impacts of movement for regional autonomy of Jabakti region within Georgia upon Iranian Azerbaijan region. Now, after conducting survey of total population through random sample or n is equal to 412. From East Azerbaijan region, there is written that there are population of Kurd participants, Azerbaijani participants, Persian participants, Armenian, Georgian, Talish, or Gilan. Total is 412.
from all provinces. Similarly, Shia, Sunni, Armenian Catholic, followers of Armenian Catholic Church and followers of Georgian Orthodox Church, these are the respondents through with respect to sex. And total participants from East Azerbaijan provinces 124, West Azerbaijan province 175, Ardabil province 53, and Zanjan province 60. Total 420. Now these are the maps which we will not find in any book or any internet. So we construct this map through different books and conducted interviews and public opinion. In first map, there is defining Eurasia according to the membership of Eurasian Economic Union and Eurasian Economic Development. Then map highlighting claimed by the Movement for United and Greater Azerbaijan. Here, one part is Pars Armenia, belongs to some parts of West Azerbaijan province and some parts of Iran, East Azerbaijan province of Iran. The supporter of Greater Armenia movement also claimed Pars Armenia province, which was once the part of Kingdom of Armenia during 318 AC, BC, AD, sorry. And then the map of is a West Armenia, Western Armenia Republic, that was basically now the part of Eastern Turkey. And then the map under the control of de facto Nagorno-Karabakh Republic, and then map indicating the Vakti region of Georgia, and then the map currently Nakhchivan Autonomous Republic. And then our findings. As our research question was, which ethno-national movements in post-Soviet Eurasian countries are highly affecting Iranian Azerbaijan region? Finding, there are numerous movements in post-Soviet Eurasian countries, but ethno-national movements in post-Soviet Armenia are highly affecting Iranian Azerbaijan region. The impacts are seen in the maps, where we have to see that in the left side map, there was Autonomous Republic of Azerbaijan and Kurdish Republic of Mabad, which Soviet Union established in Iranian Azerbaijan region during 1945-1946. And the right map is the Iranian province of Gilan, which was once occupied by Soviet Union and established Soviet Socialist Republic of Gilan or Soviet Socialist Republic of Iran during 1921. Due to these occupations by Soviet Union, there were sentiments about Soviet-style communism, and they want to restore their not only their sovereignty, but also want to see a communist or Soviet-style governmental infrastructure in these regions. And similarly, when they see that in the Azerbaijan region, in Republic of Azerbaijan and Republic of Armenia, several movements, these movements automatically triggered, and they also want to see their sovereign status. The next research question was, what is the expected economic worth of United Armenia movement for sovereign, 5 sovereign Armenian states, and movement for regional autonomy of Chavaki region within Georgia? By statistical calculation and different facts, we find that Republic of Armenia its total exports, its consumption in total imports, share in total revenue and tax collection, expenditure and investment of central government, and expected decrement in foreign reserve in case of suppression. These data and ease of doing business index. Similarly, Eastern Turkey share in national economy is 27.7%. Nakhchivan share in Republic of Azerbaijan is 35%. De facto Nagorno-Karabakh is dependent upon Republic of Armenia. Chavaki region of Georgia, its share in national economies of Georgia is 11%. Similarly, all the facts we found through statistical calculations and data written by World Bank, Central Intelligence Agency of the United States, and some other official websites of these countries. While in case of United Armenia, there was total export will be $50.1629 billion, and total import will be $72.4862 billion, and similarly its revenue and its expenditure by central government and its foreign reserve will be this, and expected ease of doing business index will be this. Next is what are the pros and cons if Russia redefine its relation with Iran regarding supporting any ethno-national separatist movement in Iranian Azerbaijan region for getting strategic place between Europe, Asia trade? Finding, Russian support to any ethnic community in Iranian Azerbaijan region would not only end Russo-Iranian cooperation for building 2 new
nuclear reactors in Iranian city of Bushehr, but it would also deteriorate mutual trade up to the worth of $3.7 billion between both countries. Moreover, this would disturb Russo-Iranian cooperation in the Middle East, especially in Iraq and Syria under the RSII+1 coalition. The next research question was, what are the causes of triggering ethno-national movements in Iranian-Azerbaijan region with respect to the authoritarian and decentralized political system in Iran? Finding, because of Articles 5, 107 to 1112 and 150 of Iranian Constitution, majority of Azerbaijani, Kurd and Talish, including Tat and Tatun people in Iranian-Azerbaijan region, have been triggered against dogmatically authoritarian and centralized political system of Iran. The next research question was, why ethnic communities of Iran and Azerbaijan supported Imam Khomeini during Islamic Revolution of 1979? Findings, ethno-nationalists in ethnically diverse regions of Iran, including Iranian Azerbaijan, claim that Imam Khomeini promised them to deliver regional autonomy on ethnic basis during pre-revolution Islamic movement. But after 1979, central government rearranged provincial boundaries for undermining strength of ethnic communities in entire Iran. Next research question was, what are the policies of Hassan Rouhani regarding accommodating ethnic communities in Iranian Azerbaijan region, and which policies Hassan Rouhani have been followed in order to redefine Iran-Armenia, Iran-Azerbaijan, Iran-Turkey relations regarding countering ethno-national movements in Iranian Azerbaijan region? Findings. Number 1, Hassan Rouhani's policy of neutrality toward Republic of Armenia and his visits to Turkey on June 9 to 11, 2014, and Azerbaijan on November 12 to 13, 2014. Asif, please command your findings. Command your findings. Sir, this is finding. Right. Excuse me, what you are doing is basically you are reading it out. ठीक है ना, वो हम भी देख रहे हैं, हम देख भी चुके हैं. What I am suggesting you कि इसको शॉर्ट करने के लिए आप अपने लैंग्वेज में थोड़ा सा बता दो. ठीक है सर, मैं अपनी जुबान में बोलता हूँ. हसन रूहानी ने जो आर्मीनिया हम भी देख रहे हैं. देखिए ना, फॉर एग्जांपल यू हैव यूज्ड अ वर्ड, यू हैव यूज्ड एक मिनट सुनिए मेरी बात. यू हैव यूज्ड अ टर्म अथॉरिटेरियन एंड सेंट्रलाइज्ड पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ ईरान. ठीक है ना, कैन यू एक्सप्लेन व्हाट इज अथॉरिटेरियनिज्म एंड सेंट्रलाइज्ड? हम इसके सवाल आपसे पूछेंगे. ओके सर, मैं आपको जो मैं आपको सजेस्ट करूं, put your thesis aside and explain to us in your own language what did you get out of this whole research, okay, and what is the benefit, and what is the benefit of this research that you have done. ओके सर. इनफैक्ट जो आर्टिकल 5 है ईरानी कॉन्स्टिट्यूशन का, उसके मुताबिक ईरान का जो सुप्रीम लीडर है ना, बेसिकली वही ना सिर्फ ईरान बल्कि पूरे जो आलम इस्लाम है उसका उसके लिए उन्होंने सुप्रीम लीडर का उसको ओहदा दिया. उनका यकीन है कि इमाम की ग़ैबत के ज़माने में जो ईरानियन सुप्रीम लीडर है वो उसको विलायत फ़कीह का दर्जा है. तो वो कहते हैं कि ये ईरानियन सुप्रीम लीडर है उसका हर लफ्ज़ हर पे आखिर है. इवन वहाँ का प्रेसिडेंट, वहाँ की जो ब्यूरोक्रेसी, वहाँ का जो गवर्नमेंट, जितना भी इवन अ लेमैन कोई भी है, वो तमाम के तमाम जो सुप्रीम लीडर का ऑर्डर होगा वो उसको फॉलो करेंगे. और इसके अलावा जो आर्टिकल 107 से 112 तक का है, वो सारे का सारा जो है वो सुप्रीम लीडर की जो पावर्स है उनको शो करता है. ईरान के अंदर कोई भी अपॉइंटमेंट, इवन कोई भी ब्यूरोक्रेसी के अंदर रद्द-ओ-बदल या कोई भी इलेक्शन कुछ भी हो, वो तमाम के तमाम इख्तियारात 107 से 112 के अंदर आते हैं. और ये 5 जो आर्टिकल हैं, ये ईरान के पूरे ना सिर्फ पॉलिटिकल सिस्टम को बल्कि इकोनॉमिक और हर तरह के जो सिस्टम है, सोशल सिस्टम हो गया, कल्चर हो गया, सबको ये कंट्रोल कर रहे हैं. तो यहाँ से ये अथॉरिटेरियन भी है और डोगमेटिक इस सेंस में है कि सुप्रीम लीडर जो है उसको इन्होंने विलायत फ़कीह का कंसेप्ट दिया हुआ है कि इमाम की ग़ैबत के ज़माने में इमाम का जानशीन होगा. यानी इन अदर वर्ड्स आप ये कह रहे हैं कि मुसलमानों का जो भी सिस्टम है वो बुनियादी तौर पे अथॉरिटेरियन एंड सेंट्रलाइज होता है. आपके जो बात, मुसलमानों की बात नहीं कर रहा मैं, ईरानी कॉन्स्टिट्यूशन की. ईरान का कॉन्स्टिट्यूशन इज रिटन बाय मुस्लिम्स, not by the Americans. It is written by the Muslims, and therefore जो आर्टिकल 5, 107, 112 and 150 वो तो पार्लियामेंट दे रहा है ना किसी को. तो पार्लियामेंट अगर किसी को दे रहा है इख्तियारात, तो इसका मतलब ये हुआ है वो अथॉरिटेरियन कैसे हो गया? वो सेंट्रलाइज तो हो सकता है, अथॉरिटेरियन कैसे हो? ईरान के अंदर ही तो इसकी एजिटेशन है कि जो ईरान के जितने भी बॉर्डर के इलाके हैं, जो ईरानियन अजरबैजानी कुर्द या जो बलोच हैं या तुर्कमन है या गिलान है, वो शिया मसलक से बिलोंग नहीं करते. उनकी मेजॉरिटी जो है वो सुन्नी मसलक से
یا حنفی ہیں یا وہ امام شافعی کے فالوور ہیں اور وہ اس چیز کو نہیں مانتے. اور ایرانین شیعہ جو ہے ان کے اندر بھی ڈویژن ہے. کچھ لوگ ولایت فقیہ کے کنسیپٹ کو مانتے ہیں لیکن جب امام خمینی نے کہا تھا, جب امام خمینی نے ولایت فقیہ کا کنسیپٹ دیا تھا تو لوگوں نے اعتراض کیا کہ یہ تو ایک ملک کا پولیٹیکل سسٹم ہے, وہاں کا اپر ہاؤس اپنے میں سے ایک بندے کو سلیکٹ کرتا ہے اور اسے سپریم لیڈر بنا دیتا ہے, تو یہ سارے مسلمانوں کا نمائندہ کیسا ہوا؟ تو امام خمینی نے کہا کہ مجھے تو میرے استاد جو ہے نجف میں آغا کوئی, انہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے یہ کنسیپٹ دیا تھا لیکن آغا کوئی مکر گئے اس سے. اور اس کے بعد عراقی شیعہ جو ہیں یا آذربائیجان ایران سے اختلاف ہے, یا تاجکستان میں جو شیعہ ہیں ان کا جو اختلاف ہے وہ ولایت فقیہ کے کنسیپٹ پہ ہی ہے. آذربائیجانی یہاں تک بھی کہتے ہیں کہ اگر یہ تمام مسلمانوں کا لیڈر ہے تو اپنے اپر ہاؤس میں پھر باقی ممالک کو بھی نمائندگی دیں, پھر صرف ایرانی اپر ہاؤس ہی کیوں اس کو. رائٹ, اوکے. میں آپ سے ایک بات پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں, آپ نے ایتھنو کی بات کی, پھر اس کے بعد اس میں شیعہ سنی بھی آ گئے, ٹھیک ہے نا. سو از اٹ اے کمبینیشن آف ریلیجیو ایتھنک؟ تو اگر ریلیجن کا ہے تو ریلیجن آپ کے ٹائٹل میں ریلیجن نہیں ہے. یو ہیو ہائی لائٹڈ دی امپورٹینس آف ایتھنک موومنٹ. ایتھنک موومنٹ کا ایک میری بات سن لیں آپ پوری. ایتھنک موومنٹ کا کلوز ریلیشن شپ ریلیجن کے ساتھ کیا ہے؟ پھر دیکھیے آپ نے شیعہ سنی ڈیوائڈ کی بات کر دی, یہ اس سے ہوا کیا آپ کا تھیسس جو ہے نا مجھے لگ رہا ہے کہ ایک ہوچ پوچ سا بن گیا ہے. سو میں اسی لیے آپ سے کہا تھا کہ فوکس جو کر کے نا آپ مختصر بتا دیں. سر میری فائنڈنگ یہ ہے کہ میں نے اور سر اس میں یہ میں ایڈ کروں آپ کے کوشچن میں کہ اگر ریلیجیس بیس پہ تو ایران نے یہ کہا تھا اتحاد بین المسلمین, تو اگر اتحاد بین المسلمین ہے تو پھر بات ختم ہو گئی. اب یہ اتنوں کے اور ریلیجیس کو کیسے یہ. بالکل سر اجازت دیں تو میں بولوں. جی پلیز. سر انفیکٹ ایرانین آذربائیجان ریجن میں جتنی بھی موومنٹس ہیں نا بیسیکلی وہ ایتھنک لینگویج کے اعتبار سے ہیں, لیکن وہاں پہ دو ڈائمینشنز ہیں. ایک وہ لینگویج کے اعتبار سے اپنے آپ کو سوورن کہتے ہیں, لیکن ان کے اندر جو بیسک فرق آتا ہے وہ جہاں پہ وہ اس چیز کو جو زیادہ ان کو ٹریگر کیا جاتا ہے وہ اس شیعہ مسلک کی وجہ سے وہ لوگ کرتے ہیں, لیکن ان کی اکثریت زیادہ نہیں ہے. ان کی اکثریت بہت کم ہے. کسی موومنٹ کے صرف 25% سپورٹر ہے, کسی کے صرف 30% ہے, کسی کے صرف 17% ہے. بہت تھوڑے ان کی کمیونٹیز میں, لیکن وہ سیکٹیرینزم کو آگے لے کے آتے ہیں. وہ کہتے ہیں مذہبی اعتبار کو وہ ہائی لائٹ کرتے ہیں. بیسیکلی موومنٹ کردوں کی ہی ہے, آذربائیجانیوں کی ہی ہے, تالش کی ہی ہے, گیلان کی ہی ہے, ترکمن یا بلوچ کی ہی ہے, لیکن وہ مسلک کو بھی بیچ میں ہائی لائٹ کرتے ہیں. اسی لیے مسلک کے بغیر ان کی موومنٹ کو انالائز کرنا ممکن نہیں رہتا. پھر آپ کا جو تھیسس ہے وہ کس چیز کو ہائی لائٹ کر رہا ہے؟ آپ نے ایتھنک بھی بتا دیا, آپ نے ریلیجیو بھی بتا دیا. تو اب آپ یہ بتائیے ان کی پولیٹیکل اکانومی کو. جی ٹھیک ہے, آپ اس دو چیز آپ کا پھر تھیسس اس دو چیز کے ارد گرد گھومنا چاہیے, پولیٹیکل اکانومی اینڈ ایتھنک. The moment you bring in religion now, there is a problematic because our title is not suggesting any kind of religious problem. آپ نے بڑے خوبصورتی کے ساتھ ethno and economic کو ریلیٹ کیا ہے, and you have done it nicely. So you focus on that. Religion کو ایک طرف کر دیں ابھی تھوڑی دیر کے لیے. ٹھیک ہے سر, ٹھیک ہے. The next research question was what kind of loss Iranian economy would have to face in case of succeeding any ethno-national separatism in Iranian Azerbaijan region. The finding is Iranian economy cannot bear any kind of ethno-national separatism in Iranian Azerbaijan region because the only trade route towards Europe via Turkey and towards Eurasia via Armenia and Azerbaijan. Now see the map. When we study Economic Cooperation Organization, we find that Pakistani trade via Iran and move from Iranian Azerbaijan region to Turkey. Similarly, Afghan region moves to Turkey via Iran and via Iranian Azerbaijan region to Turkey. Similarly, if we find that Turkmen trade or Uzbek trade via toward Turkey, then it has to move from Iranian Azerbaijan region. Similarly, if Turkmen trade, Azerbaijani trade and Georgian or Armenian trade toward Iraq or Iraqi Kurdistan, that has to also move from Iranian Azerbaijan region. Therefore, if any separatist movement would be succeeded in this region, it will be the great shock for Iranian Azerbaijan, Iranian economy.
The next is اچھا آصف اس کو کوشچن بائی کوشچن جانے کی بجائے نا آپ کرکس پہ آ جائیں پوری تھیسس کا ٹھیک ہے ٹھیک ہے سر. اسی طرح اگر اس علاقے میں کوئی موومنٹ اگر کامیاب ہوتی ہے کسی طرح سے بھی تو اس کا امپیکٹ ایرانین خراسان ریجن پر بھی جائے گا. وہاں پر بھی جو ترکمن لوگ ہیں وہ ان کی دو ڈیمانڈز ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یا تو ہمیں ریجنل اٹانومی دی جائے یا ہمیں ترکمانستان کے ساتھ ملایا جائے. اسی طرح ایرانی بلوچ جو ہیں ان پہ امپیکٹ یہ جاتا ہے کہ وہ کرمان اور سیستان اور بلوچستان پروونس میں رہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یا تو ہمیں ویسٹ بلوچستان کے نام سے انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ دی جائے یا پھر وہ پاکستان کے ساتھ الحاق بھی. ان میں سے کچھ لوگ ہیں جو پاکستان کے ساتھ الحاق چاہتے ہیں کہ یہ علاقہ پاکستان کو ملنا چاہیے. کچھ ویری لٹل سیگمنٹ. سملرلی اسی طرح ایرانین عرب جو ہیں ان کی موومنٹ چل رہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ عرب الحدث کو عرب سٹی اسٹیٹ بنایا جائے, کچھ دھماکہ بھی ہوا, یا پھر اس علاقے کو عرب ریجن کو عراق کے ساتھ ملایا جائے. اسی طرح گیلان کے اندر موومنٹ کچھ بہت کم لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ جو سوویت سٹائل کمیونزم تھا یا جو سوویت سوشلسٹ ریپبلک آف گیلان تھی اس کو ریسٹور کیا جائے. اسی طرح کیا کہتے ہیں, اسی طرح یہ جو موومنٹس ہیں یہ نہ صرف ایران ود ان ایران افیکٹ کر رہی ہیں بلکہ یہ ریجن میں بھی افیکٹ کر رہی ہیں. ریجن کے اندر عراقی کردستان کو افیکٹ کر رہی ہیں, یا اس کے علاوہ ترکی میں جو کرد جو ایتھنیسٹی ہے اس کو بھی ٹریگر کرتی ہیں یہ کسی طریقے سے. اس طرح نقشیوان کو بھی یہ ٹریگر کر رہی ہے. نقشیوان بیسیکلی آذربائیجان کا 35% اکانومی میں شیئر ہے. اگر اس طرح کی آذربائیجانی کوئی موومنٹ اگر کوئی لیڈ ہوتی ہے یا آرمینیا میں کوئی موومنٹ ہوتی ہے تو اس کا افیکٹ ڈائریکٹ نقشیوان پہ پڑتا ہے, کیونکہ نقشیوان نے 1991 میں آزادی کا اعلان کیا تھا, لیکن آرمینیا کے تھریٹس کی وجہ سے وہ بعد میں اس نے آذربائیجان کے ساتھ الحاق کر لیا اور ریجنل اٹانومی کو. اسی طرح اب نیکسٹ جو میپس ہیں, ایک طرف میپ ہے جو آذربائیجانی جو کمیونٹیز ہیں یا ریپبلک آف آذربائیجان کلیم کرتا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ ایران کے اندر آذربائیجانی ایتھنک کمیونٹی جو ہے وہ مختلف پروونسز میں اس ریشو کے حساب سے رہتی ہے. ایسٹ آذربائیجان میں 97.8, ویسٹ آذربائیجان میں 76.2 اور اردبیل میں 98.2 اور جو زنجان ہے اس میں 98.4. اور دوسری طرف جو ایرانین آفیشیل میپ جو ہے جس میں ڈیموگرافی کی صورتحال دکھا رہے ہیں, اس میں اسکائی بلو کلر کے اندر آذربائیجان کمیونٹی ہے اور براؤن کلر کے اندر کرد کمیونٹی ہے. یہاں پر ایک پرابلم یہ بھی آتا ہے کہ اگر کل کو ریجنل اٹانومی یا سوورینٹی کے نام پہ کوئی یہاں پہ ڈسٹربنس ہوتی ہے, اگر ویسٹ آذربائیجان ریجن کے اندر جو وہاں کے 4 صوبے ہیں ایران کے ویسٹ آذربائیجان جن کو ایرانی آذربائیجان ہم کہتے ہیں, تو وہاں پہ آذربائیجانیوں کا بھی کلیش نظر آ سکتا ہے, کیونکہ ویسٹ آذربائیجان میں 50-50 کے قریب آبادی کا تناسب ہے کردوں کا اور آذربائیجان کا. تو ویسٹ آذربائیجان اور اس کا بارڈر عراق سے بھی لگتا ہے, عراق سے عراقی کردستان سے بھی لگتا ہے اور ترکی کے ساتھ بھی لگتا ہے. تو یہ ریجن ایک نئی نیکسٹ ان سارے ہائپوتھیسز کو پروو کرنے کے لیے 3 ریسرچ پیپرز ہمارے پبلش ہوئے تھے یہ مختلف جرنلز میں, اور اس کے بعد جو ہماری فائنڈنگز ہیں وہ یہ ہیں. Recommendations. Number 1, besides involving in internal threats of Republic of Azerbaijan or supporting ethnic stance of the Republic of Armenia in the South Caucasus or Transcaucasia, Iran should focus upon resolving internal ethnic issues. Otherwise, success of any ethno-national movement outside the borders of Iran, especially in post-Soviet Eurasian region, would trigger ethno-national movements in entire Iran, especially the ethnically most disturbed Iranian region. Second recommendation is Iran must constitutionally and politically accommodate all the minor or major ethnic segments in entire country, especially in Iranian Azerbaijan region as per their desire. It would not only strengthen territorial integration of Iran but also encourage all the ethnic segments to be called one nation. Next, this would be better if Iran and Turkey would jointly work for satisfying Azerbaijani and Kurd population in Iranian Azerbaijan region. This will not only avoid any expected threat to Asia-Europe trade route via this region, but it would also facilitate Kurd population of Turkey as ethnic communities in Iranian Azerbaijan. Although in post-1979, Iran rearranged several provincial boundaries for undermining ethno-national sentiments, but territory of the Gilan province is still as it was during the times of establishing Soviet Socialist Republic of Gilan or Iran. Besides constitutionally and politically accommodating Talish and Tat and Tatun and Gilan or Gilak for people, Iran should also rearrange provincial boundary of Gilan province. This change would not only weaken the ethno-national sentiments for sovereign Talish Mughal Republic or Talistan, but also discourage the desire for restoring Soviet Socialist Republic of Gilan or Iran as a sovereign Republic of Gilan.
The next, if the post of supreme leader is religion-based and only specific for any Shia 12 or Muslim, then at least Iran should also allow Sunni Muslims like Hanafi, Shafi, Hanbali, and Maliki, and non-12 Shia Muslims like Ismaili to participate in the presidential election. Such power sharing permission would become a cause of eliminating political deprivation among the followers of non-Shia Muslims. Next, Iranian foreign policy towards other Shia populated countries is totally encircling around the objective of pro-Wilayat Faqih expansionism, and it would collapse the respectful status of Iran by the anti-revolution, anti-Khomeini or anti-Wilayat Faqih Shia Muslims. Thus, Iran should redesign its foreign policy towards respective countries. Next, public representatives in the local governments or councils at town, cities, provincial level should have autonomy regarding legislating for the welfare of the people under their jurisdiction without any authoritative directions given by the supreme leader and the revolutionary guards of Iran. And the last is, newspaper in non-Persian language in Iran should be allowed to republish. However, anti-Iran material in such newspapers should not be tolerated. Thank you, sir. These were the findings. Recommendations. जी सर. जी मैंने जो सवाल करने थे मैंने करनी है. असल में मुझे while I went through the thesis, I had a feeling कि इसको आपने बहुत मल्टी डायमेंशनल तरीके से ना चीज़ों को समझाने की कोशिश की. एंड द मोमेंट आज की दुनिया में, कंटेम्प्रेरी दुनिया में, जब भी आप रिलीजन को लाएंगे ना सामने, it has its own political problem because religion today is seen politically. ठीक है ना. अच्छा, मेरा जो दूसरा प्रॉब्लम है वो है क्वांटिफिकेशन का. कि आई फाइंड इट एक्सट्रीमली डिफिकल्ट कि आप जब चीज़ों को क्वांटिफाई करते हैं, इट इज़ थ्रू सेकेंडरी सोर्सेज कर रहे हैं. प्राइमरी सोर्स का जो है ना, वॉट एवर यू डेटा यू कलेक्ट प्राइमरी सोर्स के लिए वो डिफिकल्ट होता है. ठीक है ना. ऑन दी होल आपके ये जो आपकी राइटिंग के अंदर इसके अंदर प्रॉब्लम कोई नहीं है, लेकिन पीएचडी में ये होता है कि यू फोकस करके कहते हैं ये हमारी फाइंडिंग है. ठीक है, एथनिसिटी इज अ प्रॉब्लम. ओके फाइन, इट विल रिमेन अ प्रॉब्लम रेस्ट ऑफ द टाइम. ठीक है ना. क्योंकि एथनिक प्रॉब्लम जो है ना, हम लोग आमतौर पे हम फील करते हैं कि मुस्लिम दुनिया में नहीं है, हालांकि है. हम कहते हैं हम मुसलमान हैं, उम्मा है, फिर अचानक पता चलता है कि शिया सुन्नी वहाबी, जैसे आपने भी मेंशन किया है. Therefore, while you are, I mean, this is my अपना एक ओपिनियन है, वो ये है कि when you focus on these kind of things ना, then focus it. उसमें दूसरों को जब मिंगल करेंगे ना, तो many questions will be raised. For example, authoritarianism जो है, जिसमें centralization है, अगर पार्लियामेंट कर रहा है तो fine, there's nothing wrong with that kind of thing. Social science is not an exact science. जिन लोगों ने सारा कुछ बनाया है वो भी इंसान ही है ना, मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट है. दैट्स ओनली डिफरेंस. एंड देयरफॉर आपने जब आप पार्लियामेंट को सुप्रीम कर देते हैं और सॉवरेन बना देते हैं, तो अगर पार्लियामेंट का मेजॉरिटी कह दे कि नहीं सुबह जो है वो एक्चुअली रात है और रात जो है सुबह, फिर वैसे ही हो जाएगा. ठीक है ना. सो कंसेप्चुअली फ्यू सेंटेंसेस में बताइए कि आपके फाइंडिंग का फ्यूचर रिसर्च से क्या ताल्लुक होगा. वेरी सिंपल लैंग्वेज में. सिंपल ताल्लुक ये है कि एथनिक मूवमेंट्स जितनी भी है ना, अगर उनको आप पॉलिटिकली एंड कॉन्स्टिट्यूशनली अकोमोडेट करोगे तो आपके मुल्क को कभी कोई खतरा नहीं होगा. आप वन नेशन के तौर पर रहोगे, आपकी टेरिटोरियल इंटीग्रेशन भी बरकरार रहेगी. लेकिन ईरान के अंदर जो उनका कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अंदर सिर्फ 4 मसलकों को इजाजत है शिया मसलक के अलावा कि वो अपनी जिंदगी को उसके मुताबिक गुजार सकते हैं. हनफी, शाफी, मालिकी, हनफी. इसके अलावा यरसानी हो गए या बहाई हो गए या बाब हो गए या दीगर जितने मज़ाहिब हैं, इवन सिख, हिंदू वगैरह भी अगर ईरान में थोड़े बहुत हैं, उनको भी कोई हकूक नहीं है. इसी तरह दूसरे मज़ाहिब के लोगों में मुसलमान से हटके सिर्फ ज़रतश्त, क्रिश्चियन और इन दोनों को सिर्फ, और यहूदी, इनको बाकी किसी मजहब या मसलक वालों को वहाँ पे रहने की उनको कॉन्स्टिट्यूशन एक्सेप्ट ही नहीं करना. ना माइनॉरिटी, ना उनको कोई किसी भी किस्म का उनको कोई हकूक हासिल है. इसी तरह जब हमने सबसे पहले सर हमने इंटरव्यू किए यहाँ पे ईरान में जाके यूनिवर्सिटियों में मुख्तलिफ, तो वहाँ पे हमें अंदाजा हुआ कि सबसे ज्यादा जो मूवमेंट्स हैं वो तो है एथनिक बेस, लेकिन वो मजहब को भी साथ हाईलाइट करते हैं. इसीलिए हम लोगों ने फिर सर्वे कंडक्ट किया. वहाँ पे 412 लोगों को मुख्तलिफ ईरान, अज़रबैजान के मुख्तलिफ 4 सूबों के मुख्तलिफ शहरों में हम लोग गए और हम लोगों ने वहाँ पे क्वेश्चनेयर फुलफिल कराया. वहाँ से हमें अंदाजा हुआ कि हर लैंग्वेज के पीछे जो मूवमेंट चल रही है उसमें कहीं ना कहीं मसलक और मजहब का भी एलिमेंट शामिल है. इसके बगैर
تھا, اس کے بغیر چلا ہی نہیں جا سکتا تھا. تو اس وجہ سے ہمیں مذہب کو اور مسلک کو دونوں کو ایڈ کرنا پڑا تھا. ویری گڈ. وہ آپ نے جب ایڈ کر دیا نا تو وہ خود بخود پرابلمٹک بن گیا مسلمانوں کے لیے ہر جگہ پہ. اٹ ہیز بیکم اے پرابلمٹک. دیٹ از واٹ آئی ایم آسکنگ کہ اب اگرچہ آپ کا, جیسے میں سمجھ پایا ہوں, آپ نے بہت خوبصورت جواب دیا ابھی کہ مسلم دنیا میں اگر کوئی ایتھنک پرابلم ہے اس کے ساتھ کہیں نہ کہیں مذہب ٹیگ ہوا ہوا ہے. This is your finding actually, if I've understood correctly. Ethnic problem is there, but ethnic problem سے آپ I'll give you an example of Bangladesh. You know, Bangladesh is very very secular کہتے ہیں. مذہب کوٹ کوٹ کے اندر ہے ابھی بھی ان کے اندر. It's just deep into it. It's there. Therefore جب بھی اس قسم کے علاقے کے مسلمانوں کا علاقہ کے جب آپ کام کر رہے ہیں جیسے آپ نے کیا ہے کہ ایتھنک فیکٹر کو اٹھا کے سامنے لائیں, تو آپ کو جب آپ گئے پتہ چلا کہ جناب یہاں تو اور بھی کھیل بگڑا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا. سو اس وقت شاید ری ماڈیفکیشن آف دی ٹائٹل کی ضرورت تھی, لیکن ٹھیک ہے وہ نہیں ہوا, ڈزنٹ میٹر. بٹ آپ کی فائنڈنگ سے یہ پتہ چل گیا جو میں سمجھ پایا ہوں, وچ از اے بگ تھنگ, اٹس اے بگ کنٹریبیوشن آن یور پارٹ, کہ ایتھنک نیشنلزم کے ساتھ ساتھ ریلیجن مسلمانوں کے اندر انٹرنلائز ہوا ہے کہ شافعی اور جیسے آپ نے ذکر کیا مختلف مکاتب فکر کا وہ ہے. I mean, this is the crux of your finding, as I have understood and I have read it. سر یہاں Which پہ I think is very good. ایک بات اور ایڈ کرنا, Which ایک بات I think is very good. Which I think is very good. For example, پاکستان کا بلوچستان کو بھی جب آپ دیکھیں گے تو شاید یہی اسی قسم کا پیٹرن جو آپ نے دیا ہے وہ نظر آئے گا آپ کو شاید. میں ایک بات کہہ رہا ہوں, ٹھیک ہے نا. سو آپ کی فائنڈنگ کا جو کرکس میرے سمجھ میں آیا وہ یہ ہے کہ اکنامکس, ایتھنیسٹی اینڈ آف کورس کہیں نہ کہیں ریلیجن ساتھ ہے. تین امپورٹنٹ فیکٹر ہے جو مسلمانوں کو تنگ کرتا رہتا ہے, ٹھیک ہے نا. دس از مائی آبزرویشن اینڈ وچ آئی تھنک از اے ویری گڈ, اس لحاظ سے تھیسس ہے. تو آپ اگر مختصر کر کے یہ بتا دیتے نا تو میں سمجھتا ہوں کہ میرے طرف سے آئی تھنک صحیح ہے سر, صحیح ہے. ونڈرفل فائنڈنگ. سر ایک اور پوائنٹ اگر اجازت دیں. بس ابھی آپ اس علقمہ صاحب کو سنیں اور اسٹریس پہ نہ پڑیں اور بی ریلیکس. نہیں ہاں بالکل نہیں, وہ تو سوال کرنا تو بہت ضروری ہوتا ہے نا. یہ بیس آن دی ہول اٹ واز آئی تھنک اٹس اے گڈ فائنڈنگ ہے. اور دس از ہاؤ یو نو ریسرچ کا کوئی اینڈ نہیں ہوتا نا, اٹ گوز آن اینڈ آن. میری طرف سے آئی تھنک اٹس فائن. فائنڈنگ از انٹرسٹنگ, very provocative and interesting. That's it. جی کوئی اور سوال؟ ہمارے دوسرے ڈاکٹر صاحب کدھر چلے گئے؟ شاہ صاحب ڈاکٹر نور شاہ صاحب پلیز. ہاں آپ جی ڈاکٹر نور شاہ صاحب کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ ڈاکٹر صاحب آواز آ رہی ہے؟ ڈاکٹر نور شاہ صاحب ابھی بولے تھے. ٹھیک ہے, تو زیادہ خوشی اس بات کی ہے کہ آپ جو فادرلی فگر ہیں ہمارے ساتھ ہیں اور ہمارے ریناؤڈ پروفیسر ہیں. بڑی خوشی ہوئی ہے ہمارے. بالکل ونڈرفل. I would also like to first to congratulate the candidate, and of course credit also goes to the supervisor. Supervisor کا رول بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اٹس اے ونڈرفل تھنگ. ڈاکٹر یاسمین روفی آپ نے بہت زبردست سپرویژن کیا ہوگا, اور I would just like to congratulate the student candidate کو. Congratulations to you for your very good work. Thank you. تو میڈم یاسمین اور یہ سارے دوستوں کو مبارک ہم دے دیتے ہیں. بالکل بالکل شاہ جی, بالکل صحیح بات شاہ صاحب. ایبسولوٹلی. کنگریچولیشن ٹو یو عاصم صاحب, آپ کو بہت بہت مبارک ہو. رائٹ, یو ہیو سکسیسفلی ڈیفینڈیڈ یور تھیسس. اوکے, رائٹ جی. کوئی اور سوال وغیرہ نہیں ہے جی؟ کسی نے پوچھنا ہو تو جی
Yeah. सर आपने मुबारक दे दी अब